Gan. Tuwa na lang ba day? Asa man? Asa man? Tuwa na ko. Sa kanya eh. Bili na ko motor. Oh, Kasi na dyan talo. gisin da day. Pastilan. Padira gini. Ah, mga padon ni. Tuwa na. Kung manita ka? Sako ah. Ito. Magaling. Oh, happy birthday to you. Ah, Dapatag balik mo ha? adik ko. Ate mo ha? Ha? Mo na daw ta. Isa mo ni? Mo man na. Isa na butangan eh. Nya. Ha? Ito bangsa. Sus Isa mo pastilan. ni? Ato bang ba? Ya ato ba? Kasi gata ka na? Tapos mabasa ko nun eh. Bago. Basahan. Tubig. Basahan sa pastilan gid eh. Eh, binata.